Gagauziya Halk Topluşunun deputatlarının grupası brifingin süresindä haberledi karar için, ani isteerlär çıkmaa Gagauz Sesi frakţiyasından. Onnarın laflarına görä, bu baalı oluşlarlan, angıları oldular kanon organın bitki oturuşunda. Председатель фракции объявил и Frakţiyanın başı Sergey Çimpayeş kötü laflarlan danıştı Gagauziya Halk Topluşunun başına, taa ilerdän bunu bakmadan deputat korpusunun. Biz sayêrız, ani bu kabaatlar, angılarını o verdi Halk Topluşunun başına, lääzımdı bakılsınnar komandanın içindä. Sayêrız, ani hepsi kararlar lääzım bakılsınnar grupanın içindä. Принять все решения, считаем, что должны принимать внутри группы. Çıkmaa deyni frakţiyadan ilk haberledi deputat Valentin Gaydarcı. Onun laflarına görä, Sergey Çimpayeş gelmedi frakţiyanın oturuşuna, angısı yapıldı Gagauziya Halk Topluşunun oturuşundan bir saat ileri, ne şüpelendirdi onun kolegalarını. O kabaatlı buldu diil sade Konstantinovı, ama bütün frakţiyayı da. Biz toplanıldık mı bu iş için? Biz frakţiyanın içindä taa çokluklan kararladık bu iş için seslerimizi vermää mi? Bu iş için şindi burada çıkmaa da çeketmää kendi seçim kompaniyasını, bän ölä annêêrım. Valentin Gaydarcı açıkladı deputatların sayısını, angıları yazdılar danışmayı çıkmaa deyni frakţiyadan onun başına. Bu İvan Karaca, Valentin Gaydarcı, Ruslan Unilovskiy, Valeriy Manastırlı, Nikolay Raya hem Grigoriy Kadan. Listeyä girän deputatlar haberledilär, ani onnar ileri dooru da çalışaceklar Gagauziya Halk Topluşunun spikerin Dmitriy Konstantinovun komandasında. Когда я объявил своё решение вчера, что я ухожу, в мой адрес, конечно, посыпалось, что вот я, оказывается, Dün, açan bän söledim, ani çıkêrım frakţiyadan, benim adıma çok işlär sölenildi. Ani frakţiyaya girärkän biz emin ettik, ani bän ondan çıkarsaydım, ozaman bän giderim Gagauziyaya karşı, avtonomiyanın ilerlemesinä. Bän isteerim sölemää, ani o deputatlar, angıları girerlär frakţiyaya, diil sade patriotlar. Var insannar, ani girmeerlär frakţiyaya, taa patriot, ne kadar başkası. Не только они патриоты, которые находятся вне фракции, там люди есть и более патриоты. Kolegaların bakışlarına eklendi deputat Nikolay Raya da. Я рад был, когда создалась эта фракция, потому Bän sevindim, açan kurulardı bu frakţiya, neçinki bän düşünärdim, ani o bizim. İlk sefer burayı katılmadı Kişinöv partiyaları da, biz kendimiz ayırdık bizim başımızı. Bän buna pek sevindim. Bän sayêrım, ani yaptım yanlışlık. Но я считаю, что я ошибся. Sergey Çimpayeş GRT kanalında kendi komentariyalarında uslu baktı kolegaların kararlarına. O nışannadı, ani onun danışması adalıydı maasuz Gagauziya Halk Topluşunun başına. Но в большей степени здесь вопрос стоит, заключается в том, что я высказал свою личную позицию по отношению к Константинову, спикеру Народного собрания. Это никоим образом никакого отношения не имело ни к общей работе, ни к фракции, тем более, ни к нашей деятельности. Чисто человеческие взаимоотношения, его поступки нечестные, непорядочные по отношению к коллегам. С этим было связано моё заявление. Bakmadan bu oluşa, frakţiya daalmadı da ilerledecek kendi işini, haberledi deputat. Gagauz Sesi frakţiyası kuruldu ondan sora, nicä ayırıldı Gagauziya Halk Topluşu. Ona girdi deputatlar, angıları tutturêrlar Konstantinovı. Mariya Statova, Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.